aasta põllumehe kandidaadil Kalmer Visnapuul on Lääne-Virumaal 500-pealine lihaveisekari, puhtatõulised simmentalid ja simmentali ning Herefordi ristandid. Lapsepõlve kodus Karulas kasvab aga tema 30-pealine simmentali aretuskari. Kokku hooldavad Visnapuu lihaveised 1000 hektarit rohumaid ning ta on veendunud, et Eesti lihaveisekasvatusel on suur tulevik. Sel aastal nimetati ta ka Eesti parimaks lihaveisekasvatajaks. Loomulikult on lihakari kasvatusest saanud majandusharu Eestis, millel on oma eksport, oma import, oma tootearendus, turuarendustööd, oma karjakasvatajad, aretajad. Loomulikult on veel väga palju puudus, aga ma arvan küll, et tast on saanud majandusharu ja ta ei ole siuke ekstensiivne lemiklooma pidamine kindlasti enam Eestis. Teil on erinevad karjad, need on väga laiali nii öelda pillatud, et kuidas selle logistikaga nagu hakkama saab? Võrutatud loomad, nii lehmikud kui pullikud, siis koondame siia piirafarmi, siin käib siis sorteerimine, et mis läheb pärast võrutamist aretusveiseks, mis omakarjateenduseks, mis läheb elusloomale importi, eksporti ja mida siis nuumame oma kaubamärgi Eesti lihaveise all müügiks. Piiratalunud kasvatab teravilja ja peab siis noorrooma farmi põhiliselt. Mis asja sööb lihaveis, et tast tuleks sellise kvaliteetse lihaga loom? Amlehmade sööt on rohusöödad. Suvel karjama rohi ja talvel silo. Ja silo siis kuivaine teeme parajaks siis odra põhu või heinaga. Sõltuvad siis silo kvaliteedist. Ja noorloomad saavad juurde siis mullitud otra. Pullid rohkem, lehmikud vähem. Põhiline see, et ei tekiks seda võõrutusjärgse stressi. Kuidas te tahate, et teie ideaalne kari välja näeb? Tuu aretuseks, aretuse alguseks võib nimetada seda minu simmentali suunda. Et ma üritan saada nii-öelda põhjamaa tüüpi simmentali. See tähendab, et siis suhtsed lihakat. Aga sellisel piiril, et ta suudaks ise rohumaadel hakkama saada ilma täiend söödata. Millisena te näete Eesti lihaveise kasvatajate tulevikku? Ma arvan, et 100 000 amlehma peaks vabalt Eestis ära mahtuma ilma igasuguse probleemita. Siis jääb veel ka paarisajale tuhandele piimalehmale ruumi Eestis. Ja kindlasti muutub natuke intensiivsemaks. Et kui me vaatame siit üle põllu, me näeme siit bioreaktori ehitust. Et ma loodan tõesti kõigest hingest, et ei juhtu seda, et me oma maisi silo lükkame otse biokaasiks. Ma tahan, et seal veis oleks vahel ja et me saaksime sellest rohusöödast ikkagi sellest teigi kätte, enne kui me selle sõniku siis sinna biokaasireaktorisse saadame.